Chuboigo nigo moraiwe county ya Kisii Simbarati atebremna nigo bono ara chigochaka umurobiro bukubwatoka chibasari goche ase abarkiwa ase balibonsi banyorete chifomo agose babete ba apply chifomo echo ase chiwodi au nigo bono umurobiro yora chigochaka rituko ryankyo ase bona tebrana nigara chikonekinga ase chiwodi chonsi echire ase county ya Kisii nigo abarkiwa bonsi barachikonyora chibasari echo bunenchire yamo yogosira aboraki wabo. Hii Kenya ni yetu na tutafanya kulingana na vile tumepewa kazi na wananchi. Mwai wigore basari abantu ngaho basari kibasikie basari na Kisimba agenda akarawasiria mabuli akarawasibagi basari ngotiana eseriye deriya Nyasaye kakia abantu mwakorera Nyasaye ekichi Nyasaye babiri ngabesa mokorra basari. I want to confirm once Ramambia basari liko nyabate neniri bakalia ba MCA komi bali elected na abandi nominated batano bakabaletere document ye budget bagacheck badenga ibintu bichenchirige bagatenenie basari bagatenenie wakano no mushahara no embaravuka banye mushahara ugatene ekerobona to denga rosbo nenye twaje rose kibesa cha soke mambia mpaka Friday kwenda na tulichicheki kero mwana wa apply basari kisi na ende sechu word no embali bachede gotenenie Mos ngo atore basari abana kuri wodi yabo ekyardali bana babwatime cyane naba balenge ngantu ibache turus na bese iti ali ngore bese ya enkoliyo emyaka 10 towards the end mwetu basari ya ngoro we are giving 245 million and we are determined ngigasi